Ашықәсан иреиӷьу ақыҭа ари ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ақыҭақәа злахәхо еицлаброуп. Уи хықәкы хадас иамоуп ҳмилаҭтә культуреи ақьабзқәеи реиқәырхареи реихаҳареи. Ақыҭа аԥсҭазаара иазку аицлабра шьақәгылоуп ҩ-етапкны. Актәи иалагӡаны араионтә комиссиақәа ишьақәдыргылар ауп уи иалахәхо ақыҭақәа рсиа. Аԥҟаррақәа инарықәыршәаны раионцыԥхьаӡа ҩ-қыҭак алкаан аҩбатәи аетап ахь инашьҭхоит. Быжь-раионк рҟынтәи иааидкылан аҵыхәтәантәи аетап ахь инеиуа ақыҭақәа 14 рҟынтәи ашықәсан иреиӷьу ақыҭа ҳәа акы алкаахоит. Араион ахадарақәа, ақалақь ахадарақәа ҳанрылацәажәо, урҭгьы ргәаанагара, урҭ иаҳа рҭыԥ аҿы иҟоу аҭагылазаашьа ибзианы ирдыруеит, азнеишьагьы ишалагатәу, иаҳа иалархәтәу аҭыԥ аҟны иҟоу ишырдыруа, ҳа иаҳзымдыруазар ауеит. Убри аҟынтә администрациа амч ара краҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аус аԥхьа ишьҭтәуп. Ари шықәсык мацара ҳәа акәӡам, ари есышықәса иаҳзымҩаԥгозар, ибзиоуп. Аиндаҭлара ари ауаҩы иаҳа стимул инаҭоит. Аицлабра аԥҟара хадақәа инарықәыршәан, уи иалахәхо ақыҭаҿ иахьахәҭам агәамсам кажьымзароуп, ақыҭа иаҵанакуа аҩнқәеи ашҭақәеи мҩадуқәеи рҿы ацқьара ыҟазароуп, ақыҭаҿ ахәыҷқәа рзы аспорттә мамзаргьы ахәмарырҭатә ҭыԥқәа ыҟазар рҭагылазаашьа иахәаԥшлоит, иара убас аҭыԥ ԥшӡарақәеи архитектуратә баҟақәеи ахылаԥшра рымоу-ирымаму гәаҭахоит. Акомиссиа алахәылацәа иазгәарҭеит ишыҟоу ақыҭақәа иааидкылан аицлабра аԥҟарақәа ирықәшәо, аха хырхарҭақәак рыла ихьысҳаугьы. Очамчыра араион иадкыланы иаҳҳәозар, акурорт, атуризмгьы арҿиара иадҳәалоу ақыҭа иаҳҳәап, Отаԥ ыҟоуп, аҳаԥы ыҟоуп. Аха иаҳҳәап, Отаԥ ашкол аганахьала ихьысҳауп, избанзар ахәыҷқәа ыҟаӡам, ауааԥсыра инхо маҷуп. Абраҟа абри акритериақәа рҟны излалаҳхуа ҳәа иаҳарбақәаз, иаҳҳәап, қыҭак аҟны зынӡа иаҳԥымлакәа ҟалар ҟалоит. Аб уажәы Блабырхәа ақыҭа ашкол ыҟаӡам зынӡа. Уи аҵара аганахьала араҟа џьара иалукаартә еиԥш иаҳзымҳәақәо ыҟоуп. Убарҭ абри алхраан иара араион аҩнуҵҟатәи актәи аетап аҿгьы, аҩбатәи ареспубликатә етап аҿгьы, хымԥада, абарҭ ирызхәыцымзар ҟалаӡом. Ибзиоу ҟаҳҵоит шаҳҳәо, иаҳа хәыҷык, нас, иара ақыҭанхацәа ргәы нзырхо аусқәа ахылҿиааргьы ҟалоит. Аконкурс аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдыркылоит нанҳәа 1 инаркны 31-нӡа. Уи актәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаноуп ишымҩаԥысло. Аҩбатәи аетап амҩаԥгара азгәаҭоуп жьҭаара 10 инаркны 15-нӡа. Убасҟаноуп аиааира зго ақыҭа анеилкаахо. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.